好啦，我哋睇一睇呢題目先。咁呢，記住題目呢有兩部分嘅。Show that the line 3x plus 4y equals 36 touches the circles。呢個係第一個部分。And then 呢就係 find the coordinates of the points of contact。咁一陣呢，我會你會發現其實我哋喺揾個 point of contact 嗰部分呢，其實都可以 show 到佢嗰條線呢掂住個 circle 嘅。咁但係因為有時啲題目呢就唔係咁樣兩部分，有啲題目呢就淨係得前面嗰部分嘅啫。咁所以呢，我前面嗰部分呢都會用 discriminant 嘅方法呢做一次。咁你可能會覺得好似做多咗嘢啦，咁但係都溫其實我哋點樣呢利用呢 discriminant 嗰個方法呢去證明到有條線呢係掂住個 circle 嘅。咁我哋首先呢，我哋假設我哋諗下，我哋有一條線有個 circle 嘅時候，佢哋有機會有 intersection 啦。咁所以我哋呢會試圖呢 solve 咗呢兩條 equation， 即係話揾一揾佢哋嘅 intersection。咁所以首先呢，呢一度呢，我準備會用 substitution 去做啦。咁所以首先呢，將呢條 equation 呢 rewrite， 咁呢用 y 做 subject， 然之後呢再將呢一個結果呢代入去個 circle equation 入邊。咁就代嘅時候大家小心啲啦，即係慢慢 expand 開佢啦。咁跟住呢一度咁拆開晒佢，咁再重新arrange 嗰啲 terms 啦。咁你見到因為已經代替咗個 y 嘅啦，咁所以基本上呢一度成條 equation 呢淨係 in terms of x， 而且佢會係一條 quadratic equation。咁就個結果呢，我哋化等到呢去呢一度啦。嗱，如果佢題目係叫你 show that 佢嗰條直線 touches the circle， 或者想叫你determine whether the line is a tangent， 其實都用類似嘅手法嘅。咁因為我哋會諗，如果我哋有條線有個 circle， 咁有機會出現咁嘅情況啦，冇 intersection 啦，或者係條線會穿過個 circle 咁有兩個 intersection 啦，或者條線會掂住個 circle。咁呢一個 case 呢，我哋有好多種講法啦。我哋話佢哋條線 touches a circle 啦，或者條線同個 circle 嘅 intersection 得一個啦，如此類推。咁其實呢都係去到個關鍵就係睇呢一條 equation， 究竟呢一條 equation solve 到有幾多個 roots？ 咁因為我哋係將條直線 equation 代入去個 circle equation 嗰度啦，係 solve 緊兩條。咁其實呢一度揾出嚟呢，其實如果佢揾到 roots 嘅話呢，如果呢一度係 in terms of x 呢，咁呢度個 x 嘅數值呢，就係代表個 roots 嘅 x coordinates。咁所以如果佢係冇intersections 嘅，咁即係呢度我應該 solve 唔到 real values for x 嘅。如果係兩個 intersections 呢，咁即係呢一條 equations 呢應該 solve 到兩個 different values 啦，即係 two different real roots。咁如果係得一個 intersection 或者係 touches 嘅情況呢，咁即係呢一條 equation 呢只係得一個repeated roots 啦。咁所以如果我哋就係想知道佢哋係幾多個幾多 intersection， 我哋係唔需要 solve 個 equation 嘅，我哋可以用 discriminant 去睇一睇呢一條 quadratic equation 究竟有幾多個 roots。咁好似呢一度嘅情況，我哋計嘅 discriminant 計都係0嘅喎。咁所以其實呢，即係話呢，佢呢一條 equation 得一個 real root 啦，或者一個叫 double root。咁即係意思呢，嗰個條線同個 circle intersect at one point。咁 in other words means it touches the circle。咁跟住佢跟住呢題目呢進一步呢要揾出個 coordinates 嘅。咁所以呢，我哋其實呢，即係話要將 equation 2呢繼續 solve 埋佢。咁我哋 solve 到 x 等於4一個數值啦。咁用翻 equation 1，我哋就可以計埋對應嘅 y 啦。咁即係話個 point of contact 呢，就係呢一個坐標啦。